Ҫӗнӗ Шупашкарта промышленноҫ лапамӗсем ҫителӗклӗ, мӗнпур коммуникаци ал айӗнче. Ҫавна кура тухӑҫлӑ ӗҫлекен, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ производство линийӗсем хута каяҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси хула администрацийӗн тӗп тивӗҫӗ. Кун пирки кӑҫалхи ҫур ҫулти кӑтартӑва пӗтӗмлетнӗ май калаҫрӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне предприятисенче калӑпласа кӑларакан тавар калӑпӑшӗ 14 миллиард тенкӗпе танлашать. Муниципалитет 3 миллиард тенкӗлӗх инвестици явӑҫтарнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫурт-йӗр программисене пурнӑҫа кӗртессипе кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулта спутник хулара социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене пурнӑҫлама 1 миллиард та 392 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 37% ытларах. Ҫул-йӗр сарма тата юсаса ҫӗнетме те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тасалӑх, сывлӑх никӗсӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хулана тирпей-илем кӗртессипе тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Ольга Чепрасова тӑватӑ ҫулта хулара тирпей-илем кӗртес ӗҫсене вӗҫлеме шантарчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ мӗнпур ыйтусене пурнӑҫа кӗртиччен халӑх сӗнӗвне шута илмеллине каларӗ.